Pa Pathian a duhdawtu le Bawi Jesuh zumtu pawl, fale nau pawl, Bawipa inn thianghlim nan thlen ruangah Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Amen. Nan hnenih caan nei deuh dingin le honorary pastor tiin in sawm ruangah nan parah tampi ka lungawi, Pathian tlun khal lungawinak tampi ka nei. Ka telnak hi a tam nawn ih nan hnenah ziangtlak ka tel thei ding ti cu ka thei rih lo. Rangoon ih Falam Baptist Church tla khi honorary pastor in ti lai. Atlanta ih South Korean uk pastor ṭuannak Atlanta Chin Baptist Church tla khi honorary pastor ka si lai. Hitawk thawn cu pathum ka si lo tu hi. Cule Atlanta ih Chin Community Chin Baptist Church ah khin senior pastor in ti. Pakhat ah zarh hnih ka vang um ringring. Hitawk ICBC ah senior pastor in ti thlakhat ah zarh hnih cu ka um a ṭul. Cule Falam ṭong in Baibal hrilhfiah kan ngan ih kan ngannak kum 6 si zo. Uk sarih hrawng kan ṭheh. Uk riat hrawng ṭheh hrih ding ka nei. Zan ṭim tla ka thawh tawk um. Nan itthat lai khalah ca ka ngan rero thei men. Cu si khaw, hmun zakip ah ka darh aw ih ziang caan ka nei ke maw ti ka mang a bang ṭheu. Ziang khal le nan hnenih ka tel thei ringring lo khal le telephone in maw, email in maw, sim in duhmi tete in sim aw la, a bikin pastor pa thawn cun kan contact ka rero ko ih kan lo bawm thei tawk bawm kan zuam ding ih Pathian in mangbangza thil tampi a tuah tiah ka ruah ih Laimi tla America in hi zat kan thlen thei cu mangbangza a si. 1979 ka fale ka nak nupi thawn America kan thleng ih tucun 33 maw si zo ih Atlanta kan thlen tikah Laimi pakhat hmanh um hlah, Kawlmi khal um hlah, zo khal um hlah, kanmah lawnglawng. Motor kan nei lo, grocery kan feh ah kan ke in kan feh ṭheu. Grocery store ih an hmanmi lengte kha kan lak ih inn ah kan thlenpi ṭheu. A neitu kan sim ta ih, taisun tipsun ah kan rak keng sal ding kan ti, kan hei keng sal ṭheu. Cuti nung kan si ih kum 30 hnuah hi tluk ih, mi kan tam lawng si lo. Nung thei in, inn nei thei in, biakinn ṭhaṭha nei thei in kan um thei cu mangbangza ngaingai a si. Mirang ṭong ah miracle timi khi a si tiah ka ruat. Pathian ih thil ti tinak a si tiah ka ruah ruangah ka lungawi, Pathian ka thangṭhat, a thlengtu pawl nan tlun khalah lungawinak tampi ka nei. Sabiak Hleimang ti vekin kan ṭhen aw hnianghniang belte hi ka lung cu awi lo. Tuhnu cu ṭhen awk lo kan tum pei maw, ziang khal le. Ziang ti le, ṭhen awk ṭhat lonak cu vei tampi cu kan ṭhen awk tikah biak khal kan bia aw thei ṭheu lo cu. Cumi a ho kha poi bik cu. Lawki mi cu kan biak thei, Khristian unau kan biak thei lo kha har zet nuam lo. Curuangah cun a ṭhen awtu kawhhran tla khi biak awk thei zuam aw, Khristian kan si si, ngaidam kan zuam aw ke, cule theihthiam awk kan zuam aw ke, unau thotho an si, Falam miphun an si, Laimi an si, Chinmi an si, midangpi an si cuang lo. Cunah kan unau Jesuh Khrih ih thisen ih tlenmi kan si ruangah biak awk lo tla um bang hlah uh zozo khal. Kan bia thluh ding, thla kan camsak ding, kan duhdaw ding. Khakha Khristian kan lamzin cu a si ti kha malte ka lo sim duh. Cule, Sabiak Hleimang ih advice a lo pek vekin pakhat advice ka lo pek duhmi cu, capo vek a si sinain thungai si zikzik ṭheu ih ka lo sim ta ke. Vekin pakhat ah, an pastor an nei ih kawhhran upa 12 an nei ih, choir ṭha zet an nei, an choir director pa tla ka thiam zet ih, an choir kha ngaihtlak ringring an sak ih an lungawi zet. Sinain an kawhhran upa an chairman pa kha choir ka sak ve ding tiah tel rero veve an ti. Khami an chairman le a aw lai ringring. Cule Choir director pan hitin nan aw nan suah ding ti khal a thlun thei si lo. Cun hlasak cu duh zet ve si. El ringring ih kum hnih thum hnuah an choir director pa cu a tuar aw nawn lo ih pastor pa hnenah a feh. Pastor pa zaangfah tein kei le ka sim ngam si lo. Kum le upa a si, kan chairman le si fawn si. Choir ah ca sak lo dingin in simsak aw, a ti. Asile ti pastor pa cu tho ih an kawhhran upa chairman pa cu vei a nem zawngin, a mawi zawngin choir sak nawn hlah ti cu ti ngam si lo. A nem zawngin, a ṭha zawngin a hel vivo, hel vivo. Pastor pa na ṭong duhmi ziang a si, fiang tein sim hnik. Choir ah sak nawn hlah ti i duh maw? A ti. Si, a ti. Cule, ziang ti ti le. Cumi choir ah sak nawn hlah ti a lo simtu zo si, paziat an si ti pakhat. Pastor pan pakhat lawng in sim, midang tampi an si lo a ti. Pakhat thamtham. Pastor pa thusim thiam lo timi 10 hrawng in sim zo. Curuangah cun kawhhran upa pawl nan aw lai pang le choir ah ca sak hlah uhla. Nanmah lawngte cun sak ko, Van Lian nu ta ti bual ah sak aw ro ṭheu ko, Van Lian nu cu aw nei lo cu maw? Na hlasak a duh ih a ti bualnak cu nasa takin a sak ve ko. Kawhhran upa pawl nan aw lai si le choir sak lo, nan zi thu khan nasa takin sak aw. Diriam zetin sak mai aw. Ei, cu vial sisehla, vei cu, capo thungai vek mi cu. Tusun ih ka sim duhmi kan dungthla ah, Kei Sa Biak Hlei Mang te pawl, Sa Tluang Thang te pawl vei ah, Massachusetts lam ah an feh. Ziang an va tuah ti le Judson Kawlram ih missionary a fehmi a suahnak khua a biakinn pawl kha an va zoh. Cumi cu ziangtik hrawng si le 1800 hrawng a si. Kawlram ih missionary feh hmaisa bik cu Adoniram Judson a si. Massachusetts ih a ummi Christian Bible tlawng ṭha te awngmi Pathian ih lairil si ka cu Mirang ṭong a thiam grammar tiang a ngan. Cule Hebrew a thiam, Greek a thiam, Latin tla a thiam lai. Hivek ih Pathian a hmanmi pawl hi a hleice in thiamnak Pathian in skill timi a pek hai tiah ka ruat. Cuticun Kawlram ah feh 1813 ah thleng. Judson le a nupi an tuarnak, Kawlram an thlen an tuarnak cu nan siar dingah ka duh zet. Nan sapa sung tla ziang a ṭha ti a lo sim thei hai ding. Nan siar ahcun, kanmah hrangah, Laimi hrangah, Khristian hrangah, Kawlram mi hrangah hi tluk hawi man tuar ti kha nan thei ding ih, an parah zaangfahnak thinlung nan nei deuh ding ka zum. Mirang an si nain America ram hi tluk a ṭhami an tlansan. An nu an pa an tlansan, an u an nau an fehsan, an khua an ram an fehsan, an inn nuamnuam rualpi ṭha ṭha an fehsan ih Kawlram ah Buddhabata lakah kan ih Laitlang tla cu, cu lai ahcun mizai pawl kan si kha, Mirang ṭong cu very wild pawl kan rak si lai. Laitlang Carson bawinu le bawipa 1890 le kum 9 an thlen tikah Carson bawinu cu a ha, sui ha pakhat um an ti. Halkha an thlen tikah Halkha mi in Mirang nu a um ih a ha, sui ha a um ih kan va zoh ding tiah an pok ti si. Thuthang ṭha ngai a si lo, Mirang a zoh duh a si lo, a sui ha zoh duh ah inn khat in an ra. Cutluk ih um pawl kan rak si laifang ah Kawlram an rat tikah ziangtluk an tuar, tuar nasa. Judson a nupi cu atu Mawlamyine thlang, Tennyson ti lam ah khin Amherst an ti cu ahcun a thi. An fate upa bik a thi. A nupi a thi. A pahnihnak nupi tiang an thi. A fale pahnih pathum an thi. A ṭuan rero ko, voikhat voihnih cu depression a ngah. Depression cu nan thei maw? A thinlung, a thil a rit tuk ih, a thinlung ah a hmaan nawn lo ti sehla, a sia lam si loin a tuar thei lo ih a thinlung a na tuk ruangah voikhat veihnih cu kum khat zikte hramlak ah amah lawng um ti si. America ka ṭuan, Kawlram ta ka ṭuan thei lo ding kir si loin Pathian hna ziangtin ka ṭuan thei ding ti ruahnak caan ah hramlak ah amah lawng tla riak ṭheu ti si. Pawpi tla huk rero khal a ṭih cuang lo cu pawl. Amah ih tumtahmi cu ka thih hlan ah Baibal ca Kawl ṭong ka let ding a ti. A let ngaingai kum 24 rei. Cun ka thih hlanah kawhhran a mal bik 10, minung 100 tal an um a ṭul ti a ti zuam. A thih hlanah kawhhran 10 lawng si lo, minung 800 a ngah. Pathian thluasuah nasa. Sinain a kum in a tuar lo ih amah kum 60 a ti ah a biasia tuk lawmmam ih America na kir dingah ṭha, culo cun na thi ding an ti. Ka kir ding an ti, tinbaw na feh ih lamzin ah a thi ih Bay of Bengal ah tipi thuanthum sungah an phum. Curuangah kan Kawlram, kan Laimi Pathian awinak dingah Mirang tam zet, Mirang missionary Kawlram ah tampi an thi. An thu kha Van Lian Nu thawn voikhat Chiang Mai kan tlawn ah nikhat sung kan siar ih, riahsia tuk a si, Van Lian Nu cu ṭap leuhleuh ih tawk seh, ni hnihnak kha cu siar thei nawn lo, ka riahsia tuk tawk seh. Cutluk ih an nunnak har khi an si. Sinain kum 200 hnuah, atu kum 200 kan si ding maw? Hmai kum cun kum 200 a kim ding. Kum 200 hnuah ziang a cang? Kawlram ah Khristian cu million 5 kan um. Chinmi, Laimi zoh awla, chaklam Laitlang, Falam, Halkha, Tidim, Thantlang, Zotung, Matu tla cu kan zate zikzik in Khristian kan si zo. A ngaingai ti ahcun Pathian Thuthang ṭha um ruangah kan fim deuh sisehla Pathian hmaiah kan sual lo ke. Ca kan thiam deuh, kan fim deuh, hnipuan kan nei, rawl ei ding kan thiam, minung ramdang ziangtin um ti kan thei deuh, ramdang kan thleng. A ngai ti ca thawktu cu missionary an si. Anmah um hlah hai sehla Mirang ram kan thleng ding ka zum lo, America kan thleng ding ka zum lo. Halkha nan va feh si ahcun missionary an luphumnak nan hmu ding, an thlan a um. Rangoon ah an thlan um, Mawlamyine ah an thlan um. 1813 in Judson a ra ih Kawlram a thleng ih, 1965 ah Halkha siangbawipa Reverend Johnson kha hnetabik Laimi siangbawi a si. A tlung ih cozah in an dawi hai ih, 1813 ihsin 1965 sungah Kawlram sungah American Baptist pawl in missionary, Baptist missionary an thlahmi 794 an thlah. Thlan sungah tampi an thi. Cun high school 34 an sak. Middle school 52 an sak. Primary school 482 an sak. Bible tlawng 16 an sak. Khami pawl khan kan Kawlram, kan Laimi ziangtluk in in ṭhathnempi ti kha sim cawk lo a si. Rangoon University ah, Rangoon University kan ti ṭheumi khi Judson College ho khaw a si. Missionary pawl a sakmi ho khaw. Judson College kan ti, college kha cozah in an ting ih Judson Church timi biakinn pakhat te lawng tang lai khi. Judson Church timi khi Judson hmin a sakmi si. Khatin missionary hna an ṭuan ih Laimi pawl tla kan hung fim deuh ih ramdang kan hung thleng ih kawhhran tampi kan hung tuah ve tikah a thlengtu cu a tam bik cu mino kan si ti sehla. Ka ruahnak America ih Laimi thlengmi hna keimah a tam bik ka si men thei. Tang cu mino hlir. Ti piangte hmanh suak hrih lo, Falam pastor ka ṭuan. A pa thawn kan ṭuan tlang. Le khati mino hlir si tik atu ICBC tla cu mino tifang cu an no lai ca fate an nei cu maw? ICB tla cu kum khat ah 50 hna chak, naute apnak kan tuah. Kum khat 50. Lian lo. Kan Sunday school tla cu tu ah hin kan Sunday school nauhak zate 250 an si. Ziangtin ha kan zirh hai ding ti ka awlok sawng. Sinain tavuan kan nei khami kha ziangtin harsat kan zirh hai ding ti pawl kha. Mino pawl hiti nan um tikah tlawng nan kai, atu a tlawng Indianapolis lawnglawng ah Laimi tlawng a kaimi 1200 kan um. Tuni kum, ni kum 2000 kan si ding. Khami pawl kha tlawng nan kai tikah ziang nan zir ti pawl kha America nan thlen tikah cun hril ding tam tuk a um. Laitlang cu hril ding um cuca lo. Tlawng kan kai cu vial, bawlung kan sit cu vial, tennis khal kan nei lo khi lai ah. Sinain hitawk ah cun a phunphun hril ding nan nei. Curuangah tuisun ih ka sim duhmi cu, what is the best choice for young people? Mino hrangah an hril ding a ziangha ṭha bik ti sim ning la ka duh. Le cumi thawn a sai aw in Baibal ca tawite ka hril, ka sim, ka siar ding. Filipi a tumpi 1 fate, fate 21. Filipi a fate tumpi 1 fate 21. Nun timi hi ziang so a si? What is life? Paul ih ngannak cun, kei ka hrangah cun nun ti cu Khrih a si. For me, to live is Christ. Nun cu kei hrangah cun Khrih a si. Cun Bawi Jesuh in a simmi Marka tumpi 8, a fate 34 in 38 ka siar tikah ziang ti, a tawite lo ka van siar ding rak ngai awla. Zokhal amai nunnak hum a duhtu cu a nunnak a sung ding. Asinain keimah hrangah Thuthang ṭha ruangah a nunnak a liamtu cu a nunnak a hum ngah ding. Mi pakhat in leilung pumpuluk co hmansehla amai nunnak a sun ahcun ziang so ṭhahnem? Khami titu kha Bawi Jesuh Khrih ho kho. Mi menmen si lo. Mi pakhat in leilung thilri zianghmuahhmuah co thluh hmansehla amai nunnak pakhat te a sung ahcun ziang so ṭhahnem? Zianghman ṭhahnem lo. Khami kha, khatluk ih nunnak sunglawimi, khatluk ih nunnak mankhung, milai kan tuah thei lomi kan nunnak, nan thlarau kan nunnak kha, Bawi Jesuh in, leilung pumpi na co khal le na nunnak na sung ahcun zianghman ṭhahnem lo a timi nunnak hrangah, leilung tlun sui kum 50, 60, 70, 80, 90, 100 nan nun sungah hin khai nunnak nangmah khan ziang so na hril? What do you choose for your life? Because there are many choices in America. Too many choices. Nan hril dingmi tam tuk um. Tlawng na kai tikah ziang an lo zirh ding ti ahcun sala pawl in evolution an lo zirh ding. Evolutionism an ti ding. Pathian a um lo cu maw evolution ahcun? Amah tein ziang maw um i bung tiah a puak i arsi le thlapi le leilung pawl hi cuti cu a semmi si. Leilung khal hi a sung na vir vivo si ahcun meisa um lai. A leng hi a daih ruangah zanthim a um i, hrampi a um i, minung kan nung thei ti si. A thawktu cu khati a puakmi, meivam vek a puakmi, nuam tein a dai i leilung kan ti men cang. Pathian um lo. Evolution le man lo sim hai. Cule materialism ti lo sim hai ding. Materialism ti ziang si ti le, leilung thilri na neihmi hi ziang hmuahhmuah nak a thupi bik. Leilung thilri ṭha na nei si cun na ziaza khal ṭha ding. Thil ṭha neihmi hin kan kiangkap i minung ziang hmuahhmuah a ṭhami um hin kanmah khal influence in tuah. Curuangah cun a ṭhami, thil ṭhami nei thupi ho kho ti ra ding. Secularism ti ra ding. Secularism cu Pathian neih ṭul lo. Pathian lo kan nung thei ko. Humanism ti ra ding. Humanism ziang si ti le, man is the master of his life. Minung hi a thupi bik. Kawlram khal ah Ne Win um lai ziang a ti. A socialist philosophy ziang ti Kawlram ah. Mirang ṭawng nan nganmi, man matters most. Lei le van ah thupi bik cu milai si. A dang zianghman thupi mi um lo. Pastor ka rak ṭuan lai Falam ah ka simmi cu, Ne Win socialist cun man matters most a ti, milai thupi bik a ti. Kannih Khristian cun God matters most kan ti, ka ti dah. Pathian thupi bik. Milai cu Pathian ih kut sung ih suakmi lawng kan si. We are creatures. Sercawkmi lawng kan si, thupi bik kan si lo. Pathian hmai ah in duhdawt ih thupi bik in ruat. Kanmah cu zianghman kan si lo, Pathian si thupi bik ti ka ṭong cem. Khami man matters most, milai ho kha thupi bik timi kha tlawng an lo zirh hai ding. Communism a ti a um. A phunphun na hril dingmi hi tor a um. Na duh ahcun Pathian na biakinn na hril thei, na duh lo ahcun Pathian bia lo in a um theinak lam ram a si. Atheism, Pathian um lo ti na taktak in an ṭuan, an au ciamconak ram a si. Atheism an president tla nunau kho. Leilung tlunah amah president hminthang pakhat si. America a um. Khavek ram kan thlen tikah na hril dingmi hi na TV ah ziang na hril. Na TV na hril dingmi kha von ruat awla. Mi hrek cun zoh ṭha lo, TV thurhnawm a balmi an zoh duh. Video an sang, a balmi, a thurhnawmmi an, cumi lawng an zoh. An hril theinak a um. Laitlang kan um lai cuvek hril ding um lo. Hitawk ahcun a um. Duh ahcun hril a theih. Hmun dang feh lo in bar ah vei. Zu innak hmun ah na feh thei, zohman kan lo kham lo ding. Khrihfa na si khal le pastor khal kham theinak kan lo nei lo. Na feh. Laimi cu zu in tla kan thiam lo si hmang khatawk ah, "Chins are not welcome," ti an ta ti si. Ziangah ka ti, Laimi zu re in pohpoh an thawi, an to a ṭheu ih a buai tuk aw an ti. "Chins are not welcome," ti an ta. Ka feh ngam nawn lo, cu hrawngah cu ka hmu pang ding ti ka phang. Na hril hnuhnu ahcun khami kan lo kham thei lo si, na hril ding tampi a um. Tor a um. Khami ah khan na hril thiam ding kha tuisun ah malte lo sim ding la ti ka duh. A thupi bik na ruat dingmi mi ziang si ti le, Paul ih timi, "Kei nun ahcun Khrih ka nunpi duh." Bawi Jesuh in ziang a ti, "Na nunnak na sung lo ding a thupi ho khaw. Leilung pumpuluk nei hman sila, na nunnak na sung cun ziangso ṭhathnem," in timi kha nan thinlung ah a dengte tal ahcun ret ringring awla, ziang nan tuah khalle. Tuisun ka simmi khal hi, sa hrei keu in ti kha tite tal cu cing ṭha awla, a dangdang nan thei lo khalle. Zu dawr na feh zikah sa hrei keu in a ti, tite tal cu cing ta ṭheu awla, na luh hlanah. Indianapolis khua na tlawn duh a si ahcun, a direction kha na duh poh na hril thei. Chak lam ah ka ti, Chicago lam na feh thei, Washington lam na feh thei, California lam na feh thei, Florida lam na feh thei. Khui direction na feh ti kha a hriltu nangmah na si. Na nunnak lamzin ah hin life choice, na nunnak ah hin khuitawk lamzin, ziang lamzin ka zawh ding ti kha nanmah te hril ding. Hrilnak caan nan nei. Nu le pa in kan lo bawm hai ding. Sinain hrekkhat cu nu le pa sim rero khal ngah lo pawl um lala. Nan hrilmi kha nanmah te, nanmah, nan nunnak lamzin tluan ah nan hril dingmi si tikah, hril ding tampi um tikah, ralrin ding tampi um lala. Kan hril tikah ziang si, hril tikah ziang si thupi bik ti ahcun phungthluk ka lo sim ta hai ding, phungthluk. Khuahlan lai phungthluk le tuisun phungthluk ka lo sim hai ding. Khuahlan lai phungthluk a ziang si ti le Mirang ṭong in, "You are what you think," an ti. A simtu kha, hmaisabik a simtu kha Buddha a si hmang tiah kan ruat. "You are what you think." Na ruahmi kha nangmah na si. Ziangha na ruat ṭheu? Ziangha na ruah? Hna na ṭuan cun hna na ṭuan na ruat ke cu. Cun nangmah te lawng thu na ruah lai, ziangha na ruat ṭheu? Mipa pakhat a zu lawnglawng a ruah si cun zu dawr thleng ko ding. A thlen lo khal ka rualpa nih pek hi cu kha ti phunphun sim ding um ding. A ruah tuk cun a tuan a har si men a ngah ding. Mi pakhat in rukru lawnglawng a ruh a si cun ni khatkhat cu a ruk tengteng ding. Ka ru lo ti a phat rero khal a ru tengteng ding. Nupa sualnak lawnglawng a ruattu cun a tuan a har, ni khatkhat cu a tuah ding. Mah le mah thah awknak lawnglawng ruah a si cun ni khatkhat cu a tuan a har si, ni khatkhat cu a that aw ding. Na ruahmi khi nangmah na si. You are what you think. Tusun ahcun tusan ih phungthluk a ziang an ti. You are what you eat. Na eimi khi na si nangmah. Tusan ahcun an ei, an ei, an ei, pawng 800 tla an thleng. An ei tan cu an tho thei nawn lo. Cun an ei thotho. An ei thotho. Nunau khi an um har ahcun zianghman an tuah theih lo, ei lawnglawng an duh ti si. Cun nunau a bik in ralring aw la. You are what you eat. Na eimi khi nangmah na si ding, na cang ding cu. Mipa khal tuchan America ih a thleng pohpoh an pumpuar lele deuh. Mipa khal an puar deuh. Ziangah? Nunau cu malte an sup aw deuh maw ka thei lo. Mipa an puar deuh deuh. Ziangah? An ei ruangah. Ka thau tuk tikah zianghman si hlah kho, nan or hran ruangah ho kho. Nan eimi khi nanmah nan cang ding. Thau khi natnak phunphun a khawm thei thau khi. Ralrin zet ṭul, mi thau zet khi a dam hak dam um dah lo. Keimah vek ṭawl hi ṭha. Curuangah cun na eimi kha you are what you eat. Kuak lawnglawng na zuk si ahcun, na fawp si ahcun, kuak rim na nam khi. Kan kiangte na feh khalle nan rim kan thei. Pan nan khai, nan khai, nan pan rim khi kan thei. Malaysia ral pawl cun rat ve tein Lai rim an nam an ti. Lai rim ciang a si, pan nan khaimi khi. Hitawk khalle tawkfang cu um vivo. Lai rim nam nawn hlah seh. Lai zihmui an timi cu pan rim khi si. Kuan rim khi, kuan nan khaimi khi. Lai rim an ti khi. A poi si, zihmui si lo, Lai rim ti cu ka duh lem lo. America ah hin Independence Declaration 1776 hi Independence an rak thawk tikah thil pakhat zohman te laksak theih lomi thil pathum kan nei an ti. Mirang ṭong cun, "We have three unalienable rights," an ti. Zohman in in laksak theih lomi thil pathum America kan neih ṭul, American pohpoh cun. Pakhat cu ziang si, life. Nunnak zohman in in laksak hlah seh, ka nung, na nung, pakhat le pakhat zohman laksak theih lo. Mi na that si ahcun na thi ding, si lo thawng ah na thih hlan lo na thla ding. Nunnak laksak theih lo. Pahnihnak, liberty, freedom, zohman an lo laksak thei. Na freedom cu an lo laksak thei lo. Kan lungngai te ah Maryland kan feh training ve sa Roland Van Bik te. An simmi ciang si. Ve ah, veng pakhat ah Mirang le Lai pawl an um tlang ih an lei ih Mirang pawl in Laimi pawl kha an mit kem deuh ti si. Cule town hall ah meeting an ko, Laimi pawl in hmai hnok an ti ti si. Le an mayor a chuak, an palik bawipa a chuak, an tax commissioner tla a suak. Laimi pawl kha cutawk an hmuah cun an sawm ṭheh. Mirang thawn Lai thawn an rel ciammam ih Mirang pawl an phunzaimi ziang si. An khawm a leuhleuh ih kan hrampi par tla motor an phak ih kan tuar lo ti si. An hlasak khi zan lam 10 an hnu tla an sak ciamco ti si. Kan tuar lo ti si. Cumi kha an mayor le palik bawipa in zaangfah tein cu pawl cu ralring deuh aw lo maw tiah an sim hai Laimi pawl kha. An sim hrihmi, an phunzaimi, Mirang pawl an phunzaimi ziang si ti le, Laimi pawl cu khui le khui le man nei thei thei hlah. Mercedes, Lexus, BMW, Toyota Highlander, ti lian an riri, kan mi te kem an ti in. Palik bawipa ziang an ti, a ṭong, a ṭong hlah. Cumi kha, a ṭong an ṭong hlah. A lei thei a cu mah thu si. Nannih Mirang pawl cu Zarh khat ah, ni khat ah nazi 8 nan ṭuan tawk seh nan ti. Zarh khat ah nazi 40 nan ṭuan tawk seh. Laimi pawl cu zarh khat ah nazi 70 tla an ṭuan si. An ṭuan thei zat cun ṭha ṭha lei hai seh. Anmah thuthu si. Freedom an ngah. A ṭong in ṭong nawn hlah a ti, ti si. Ka lungkim nasa kha ti, ti kha. Khati na lei thei cun lei theinak na nei. Na ṭuan duh ahcun ṭuan theinak na nei. Liberty, freedom, America an neihmi cu zohman ih laksak thei lomi an neihmi cu the pursuit of happiness. Lungawi hnangamnak, mahte lungawi hnangamnak hawl thei ding kan nei. Khami hawl thei ding kan neih kha America kan thlen kha Pathian thangṭhat ding a si. Lungawinak hawl thei ding kha Pathian in pek. Khami lungawi kha na nunnak sungih thil na hrilmi ah khan na lungawinak um lo pang ahcun na hril sual si ret thei. Na hnaṭuanmi khal a siseh, pasal na neihnak khal a siseh, nupi na ṭhitnak khal a siseh, kawhhran na dinnak khal a siseh, Upa na ṭuannak khal a siseh, ziangvek thil na ṭuannak, na hnaṭuannak khal a sisehla, na lungawi lo a si ahcun ruahsal tu. Lungawi diriamnak a lo petu a si lo ahcun na tisual sin a hlam ti ruahsal tu. Lungawi diriamnak kha leilung tlunah thupi bik. Nikhat sung lungawi lo kan um khi ziangtluk in kan zonzai. Nun khuasung 70, 80, 90, 100 lungawi lo ringring cu Pathian in pek duhmi si lo kha. Lungawi thlangam a um ding kha Pathian in in pekmi si. Na hrilmi ah khan cumi kha ruah ringring ṭul. Himi ka hrilmi hi ka lungawinak si maw, ka thlangamnak si maw, ka diriam maw, ti ruah. Mino pawl tlawng nan kai tikah college ka kai ding, ziangha major ka lak ding, tiah in sut ṭheu. Ka simmi cu na uatanami lak aw. Na uatanami na lak ah khan a thiam kha na thiam ding, na zonzaih kha na poi na ti lo ding. Na duhmi hna na ṭuan si ahcun kum reipi na ṭuan thei. Kei pastor hi kum 50 cuahco ka ṭuan tu. Ka duhmi si ruangah ka bang ti ka nei dah lo. Pastor ṭuan hlah ning ziangah ka ṭuan ding ti ka ruah tikah ka beiseimi pakhat hman um lo, leilung tlunah pastor dah ti lo. Kum 50 zik ka ṭuan zo, ka khop hrih lo. Ziangah ka uatana sisi Pathian pekmi si tiah ka ruat. Na diriamnak, na hnangamnak, na hril lo ahcun ruahsal tu. Le mizan ah ca ka siar ih, aw ti ni maw? Doctor Henry Cloud timi in ca a ngan. Doctor Henry Cloud kha America ah hin minthang pakhat. Scientist khal a si, Khrih zumtu khal a si. Scientist si pah, Khrih zumtu si pah hi ziangtin ha tiah a cauk a nganmi cu The Laws of Happiness, lungawinak timi hi ziangtin ha kan ngah thei timi ca a ngan. The Laws of Happiness. Le scientist khal a si, Khrih zumtu tla a si ca a timi siar tlak si ding ti ka ngai ka siar. A timi cu ka lo sim hai ding. Lungawinak kan timi lakah hin a ti. Ṭhenhra ih ṭhenkhat lawng khi, 10% lawng khi, za ah 10 lawng khi, Leilung thilri na neihmi hin na lung lo awiter thei. Za ah 10 inn ṭha na neihmi, motor ṭha na neihmi, hnipuan ṭha na neihmi, na hmel a mawinak pawl, a ṭha hiti hmuh theimi a ṭha kan timi hmuahhmuah in lungawinak a lo pe theitu hi za ah 10 a si. Za ah 90 cu na hmuh thei lomi thil an si. Khami kha amah ih a ngannak ziang ti ti le, pakhatnak pali a ngan, pakhatnak kan lungawinak ih a thupi bik pakhat cu Midang thawn nan peh aw zom awknak kha si. Midang thawn nan peh zom awknak khan milai lo siter. A nganmi tla cu ka mangbangmi cu, na thluak hi a ti. Na thluak hi thil pathum a um a ti. Oxygen. Oxygen a um lo si le na thluak hi hna ṭuan lo ding, a thi ding. Pahnihnak, glucose. Glucose timi ca thlummi phun kan thluak hi rak thlum hmang. Pathian in tuahmi glucose. Pathumnak ah minang thawn nan peh awknak duhdawtnak timi kha. Pakhatnak hi oxygen um lo cun thi ding, glucose um lo cun thi ding. Midang thawn nan pehzom awknak um lo ahcun milai na si lo ding. Milai kan si, midang thawn kan pehzom awk ruangah kha milai kan cang. Nauhak pa pakhat zawng lak an ret ih khuahlan lai ah experiment tuahnak ah zawng lak an ret a suah ve, kum khat a ti nan ret ih rawl can va pek ṭheu ih ṭong a thiam lo, zawng feh in a feh. Milai kan si thei, milai thawn kan pawl awk ruangah kha milai kan si thei. Curuangah kha Pathian in Adam a tuah tikah a nupi hrangah Eve a rak ken cu. Aw, atu ah maw, ka thi tuahmi thi, ka taksa ih tuahmi, ka ruh ih tuahmi ruh, a ti kha. Tuisun ah hin Pathian in rualpi ṭha in pek hi na nunnak, ka nunnak hrang, na lungawinak hrang a si. Kan lungawinak ah hin milai thawn kan pawl awk hi thupi nasa. Kawhhran sungin na tel khal hi thupi ho. Kawhhran sungah tel lo, khuitawk hmanah a tinak pakhat hman tel lo na um cila. Na experience mi, na ton, na tehmi pawl kha tampi a ṭum ding. Zianghman thei cuca lo na si ding. Rualpi ṭha na si lo ding. Na milai cu na si ding nain midang pawl ih ka rual ṭha ti ding na cang lo ding. Curuangah cun na lungawinak hi thupi bik cu hi vek hi kan ton awk ruangah na khaw, na lungawinak mi famkim na sinak pakhat. Pahnihnak ah mi lungawi pawl hin an tikcu, an fimnak, an sumsaw, an siang ṭheu. Sullam cu zianghman pek siang lo khi an lungawi dah lo. Siang lo remrem a um khi thlarau nunnak si lo. Israel kan tlawn ah Galilee tili kan va thleng. Hermon tlang ihsin tidai rung luang Galilee a thleng. Jordan tiva a suak ih rili thi a thleng. Galilee rili cu nga an tor. Ziangah? Tidai rung luang khan a um ih a suak sal. Tifaite si. Nga pawl, nga dum thawn, nga ṭial, nga rang thawn, nga sen thawn, nga aihre thawn. Sur vorh an siang lo. Tlau hmun ka um lai, sur ka vorh ṭheu ih ka duh zet nain. Sur vorh an siang lo. Nga khai an siang lo. An tam dan cu, tinbaw kan feh, tinbaw van hmuh hluah lo si. Sinain Jordan tiva na feh thlang lamah Mediterranean, Dead Sea timi ah kan vung ṭheh. Dead Sea ah cun zianghman nung lo. Nga pakhat khal um hlah. Butlak khal um hlah. Tanpalawk khal um hlah. Ziangah? Because Jordan tiva rung luang ih rili thi tiah a tlang, a suak nawn lo. Khan a li ringring ih ni in a em ih tikhu a kai ih ci ah a cang ih ci sungah cun ziangso nung thei ding? Keimah ti lo ka thiam lo, tidai leuh seh lo, ti lungto bang a tla pawl ka si. Keimah khal thuk bia ka feh, ka phuan ko. Ci lawnglawng si. Kan mit sungah ci a lut pang ih a na tuk lawmmam. Khami ti kha. Galilee rili cu a nung, a dam, a mawi. Rili thi cu a thi. Ziangah? Galilee rili ti cu a lut ih a suak. Rili thi cu a suak, a rung luang a suak nawn lo. Pathian nih a lo pekmi thilri khal hi na sian lo ahcun na nunnak thitertu si thei aw. Pek siang pawl mi lungawi an si. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pek khal nuar tuk in pe hlah uh. Kan damnak lo. Midang hnen siang zet kan pek khi kan thlarau damnak lo. A pe lotu pawl khi an zin a feh ho ko. Kawhhran Khristian si fawn si, pe fawn si lo tikah ka pek lo ti kha an thilrit ah cang ringring. Pek tikah ziangtluk a lungawi. Ziangtluk in so kan hna ngam. Pathian in a ka pek thei, ka lungawi, kan ti. Pek lam cu ngah lam hnak lungawi thluasuah tam sawn an ti kha dik si lo. Curuangah cun pe pawl hi mi lungawi an si. Na hril tikah, na nunnak na hril tikah petu si tum awla. Petu na si theinak dinhmun na din kha lungawi uh. Kawlram lam in cu a kha CD a DVD te an lak, magazine in rak zuar ih in bawm awla tiah ve ziangzat ca nan ngah. Kan kawhhran pakhat pa cun bawm lawnglawng, bawm lawnglawng an ca khal ka siar duh nawn lo. Sinain bawm theitu dirhmun na dir kha lungawi sawn. Midang bawm, i bawm awla ti mi dil rerotu dinhmun a le din lo kha lungawi ding sawn si. Pe theitu kha an lungawi. Hi panganak. Pathumnak a timi ziang si. Tumtahnak a nei pawl khi mi lungawi an si. Himi ka ṭuan a ti ṭul, himi ka tuah ṭul ding, ka saduhthah a si, ka lungtumpi a si, ka saduhthah, ka kawltung, ti a nei pawl khi mi lungawi an si. Ti an ṭuan, an ṭuan khalah an ṭuan thei cuang. An taksa natnak a rak khamtu immune system tla khi a cak cuang a ti. Immune system cu atu ih vei ziang ka ti khi, natsia va tulai nan men HIV a cu a kha ti pawl khi kan immune system nat a kaihtu kan system a nat ruangah khaw hna ṭuan nawn lo ruangah khaw HIV kan ngah. Immune system cak sehla nat pangang rami hmuahhmuah a do ṭheh ding ih kan na lo ding. Pek a tummi le tumtahnak a neimi minung pawl khi hna an ṭuan khalah kim deuh in cak deuh in an ṭuan thei lawng si lo, an immune system tla khi a cak deuh. Na lo dingin khamtu an taksa sungah a um deuh. Kan nunnak hi hnaṭuan ding ih kan tumtahmi kan hril tikah hin ziangtin ha kan nun ding ti khal hi ruahcia ṭul. Palinak ah, "Happy are those who have faith." Ka zum ti a neimi pawl khi lungawimi an si. Zumnak nei lo khi an lungawinak a mal cuang. Zumtu si hi kan harhdamnak rak si, kan lungawinak rak si. Curuangah cun khami pali kha midang thawn kan pawlkom, midang hnenah Pathian hnenah kan pek, tumtahmi kan nei, zumnak kan neih tikah kha pawl hmuahhmuah kan lungawinak a ummi kha kan nunnak lamzin kan hril tikah in bawmtu an si ding. A hram e ka timi Pathian um lo e. Evolution in a thok e. Milai, we are the masters, man matters most e. Cu e kha an timi pawl hmuahhmuah khin lungawinak in pe hlah kho. Hnangamnak in pe hlah kho. Curuangah cun a netnak ah kan nunnak mino tla sisehla, upa khal sisehla, nan nunnak lamzin nan hril tikah na nunnak hrangih na thi cih dingmi, na nun cih dingmi thil na hril tikah ka lungawimi si maw, ka hnangammi si maw ti nasa tak ih ruah ṭulmi si. A thupi bik cu Jesuh Khrih te na nei maw ti thupi bik si ti ka ruat. Ziangah Jesuh Khrih thupi bik kan ruat? Because he offers the most. Amah in pek theimi hi zo midang zohman in pe thei lo. Curuangah amah kan co ngah hi kan nunnak famkimtertu a si. Hla kan sak ṭheumi a ṭha tuk ka timi cu, Jesuh thawn na feh le na hlo dah lo ding, ralṭha in hmailei ah nor aw. Jesuh thawn na feh le na hlo dah lo ding. An ti fuh tuk ka ti ka mi hla kha. A phuahtu pa ti thiam tuk. Jesuh thawn na feh le na hlo lo ding. Le Bawi Jesuh Khrih in in pekmi pasarih ka lo sim hai ding. Pakhat, pahnih, pathum, pali, zamrang ka sim ding. Nan thinphang hlah uh. Pakhat. Lamzin a si. He is the way. Chaklam maw, khuilam ka feh ding ti rero um lo. He is the way. Amah lamzin a si i, amah thawn nan pawl awk si ahcun ka hlo lo ding. Kan nung America ka, kei Indianapolis ah ka ra tong i, A hmin cu ka sim lo ding. Lamzin Indianapolis ka lo mawng ding i interesting simi ka lo hmuh ding a ti. Okay. I mawng ciammam i nazi 2 sung a hlo. Indianapolis na umnak kum ziat ti kum 6 a ti. Nazi 2 sung i hlo a ti. Cu hnu cu ka thlun duh nawn lo. Lamzin thei lo ah ka ti. Sinain Bawi Jesuh Khrih in hrilh cu na hlo lo ding, lo hlopi lo ding. I am the way. John tumpi 14 fate 6 ah. Keimah hi a lam ho ko. Buddha cun ziang a ti, nunnak lamzin a um hawl uh in. Jesuh cun keimah hi nunnak ka si, lamzin ka si, thudik ka si. Amah hi lamzin si, amah na kop si le na hlo lo ding. Pakhat. Pahnihnak ah ziang a si ti le, Mate tumpi 11 fate 28 a ti. Rethei zonzai pawl ra uh, colhdamnak ka lo pe hai ding. Na hlo lo ding, amah lamzin a si na hlo lo ding. A hnenah na pawk si le na colhdam thei ding. Na nunnak a bang zet khalle amah cu colhdamnak. Leilung tlun zohman in khami in pe thei lo, amah lawng a si. Pahnih. Pathumnak ah, "Peace I give to you." Daihnak hnangamnak ka lo pek hai. Leilung pawl in an pekmi pawl si hlah ko. Khami kha thupi tuk. Daihnak hnangamnak ka lo pek hai. Peace I give to you. Palinak ah, He gives me strength. Thazaang i pek. Paul in fate Philippi tumpi 4 fate 13 ah ziang a ti, "I can do all things through Christ." Jesuh Khrih thawn cun ka tuah thei thluh. Thazaang i pek tuah thei thluh. Amah in hnaṭuan ding i fialmi kha ka tuah thei thluh. Tuah thei thluh ti tikah arsi khi van ihsin ka tlakter cukco ding ti si hlah ko. Thlapi le leilung khal in an ṭai ding ka duh ahcun ti, ka ṭaihter ding ti si hlah ko. Amah Pathian in tuah ding in ti, in fialmi kha tuah suak thei. Amah in thazaang pek. Panganak, He gave us life, love. Dawtnak, duhdawtnak in pek. Amah in in duhdawt, amah khal duhdawtnak in pek. Paruknak ah, He gives me his presence. Kan hnenah um ringring. Mate tumpi 28 fate 20 ah, leilung a cem hlan lo, nan hnenah ka um ding. Midang in in ti thei lo kha. A pasarihnak ah, He gives me everlasting life. Kumkhua nunnak in pek. Midang pe theitu kan nei lo. Curuangah leilung tlunah hril ding tor um lai ah Jesuh cu hril ringring awla na palh lo ding. Lamzin a si, na thlarau colhdamnak ngah ding, daihnak hnangamnak lo pek, thazaang a lo pek, duhdawtnak a lo pek, a lo umpi, kumkhua nunnak a lo pek lai. Khami na hril cun na hril ngah a si. What is the best choice for young people? Jesus Christ is the best choice for everybody. Amah a tluktu um lo. Thla ka cam ta ding. Pa Pathian, lei le van ih Pathian, in zaangfah in duhdawt ruangah na Fapa in pek ih kan hrangah thi a tho sal ih, Bawipa, nangmah hi kan Bawipa, kan Lalpa si dingah kan lo hril theinak dingah thluasuah in pe hram aw. Pakhat cio hi nangmah in in zirh awla, nangmah Thlarau Thianghlim in in umpi awla, Bawipa Jesuh Khrih hi ka Bawipa le ka Pathian a si, tiin kan nunnak kan hril suak ih nitin te amah thawn kan feh theinak ding in zaangfah hram aw. Bawipa kan Pathian, nang cu na Fapa Jesuh Khrih kan Bawipa cu lamzin a si. Amah ti lo lamzin dang um lo. Daihnak le hnangamnak in pek kan lungawi. Duhdawtnak tla in pek in duhdawt fawn kan hrang tla a thi. Thazaang, thlarau thazaang in pek ziangtin hmatah leilung tlun ih zohmat in zianghmat in neh ding pawl kan si lo. Thlarau thazaang neh theitu kan si. Bawipa, nangmah ih in umpi kumkhua nunnak tla in pek ruangah kan lungawi, na hmin kan lo thangṭhat. Kan nun sung hmuahhmuah ah in thlauthla loin Thlarau Thianghlim in in hruai awla, nitin te kan nunnak ah lamzin pial lo tein na vancung tiang na mithiang na siar tikah siar cihmi fanu fapa in siter hram aw. In rundamtu Jesuh Khrih min thla kan cam, Pa Pathian. Amen.